tungmani bagwi Sipahijola DM and Collector ni bwkhaktwi kaisa saklaijago. Sal tungmani bagwi nwng sak hamya wngwi mano, tungphlama bagwi sakni bukur ran sujak tei chasaui rok mano. Tungphlama mari 40 degree tei 104 Fahrenheit ni kwbang tongnai. Kwpanai tei bokhorok mihimnai, sak sakrubnai, langma eba hama nanani kosto wngnai, khorok mihimnai, lenglanai tei bokhorok sana samani haino nukjaknai. Tei sal tungma bai nini eba keboni sak hamya wngkhe eba wngwi tongkhe twi kwbang khe nwngdi, nok bisingo kwchang thaio hai khe kwchang jagao twi kwchang bo nwngdi tei kwchang jagao lenglaui tongdi. 1 ghontani kwbang yakungni sira sojak khe lengwi thangkhe tei sakni tungphlama 40 degree eba 104 Fahrenheit ni kwbang wngkhe tei sak belai hamya wngkhe ganani hospital o thangdi hai khe ba ambulance o call khlaidi. Tei bo kaham khe saimanani bagwi norok Damini apps download khlaiwi mano, aro weather report eba khe nokbar twibani koktwmarok norok sawi manbainai. Sipahijola DM and Collector ni bwkhaktwi o awaimung khlaijagwi tongo. Hambai.